Haimena je tingchua ma i, zai haimena je kelum de lei, namai keriekeu zie mengeu rimai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam, Dima Hasao District 1 Haflong Constituency ge tat tibe election ge Congress ticket tei lu ze nta ze dui tat tibe peu Daniel Langthasa Congress gene resign tew lube chang, henai kum wang dai rabe NCHAC gu election ge independent lam gene nta gu lei ze kacheu de lei. Zaine 1 Haflong Constituency gu independent candidate Daniel Langthasa ne sa ze, pa ne 1 Haflong Constituency ge wang dai rabe NCHAC gu election ge dui pat tina, dui kang kie kiebe, zaine government tei kansabe bau ge herua gai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Dima Hasao District ge wang dai rabe NCHAC gu election bam rabe lam gene Doctor Himanta Biswa Sarma, Assam gu Chief Minister, election campaign bam ra hang district ge wangkeu chang gai lu ze, nzenai keriekeu hezie medai bamai ge constituency be bam kecham cham, Laisong, Lower Kartong, Mahur zaine Haflong ge public meeting bam de lei. Zai chige Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne wang dai rabe Dima Hasao District gu NCHAC election ge BJP me ne dui wang dai dina district ge dichu nto chube tabe ze kecham chambe peipat kai ra hangge sam du hat kai de lei. Zai Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne district ge wangkeu chang raibe mai tat tibe keriekeu hezie kechum sum mai ge wang dai rabe NCHAC gu election ge BJP me ne dui wang dai dina chuna district gu CEM pungbe peu Debolal Gorlosa ze pakenabe district gu Chief Executive Member hangge kelang gai dai gu lei ze du sa ba gai de lei. अगर ठीक है, मैं आज हमारा बीजेपी पार्टी से अनाउंस करता हूं कि जब इस बार हम लोग चुनाव जीतेगा, हम लोग दोबारा एक बार देबूलाल गार्लोसा को डिमा हसाओ का सीएम बनाएगा। ठीक है ना? एकदम ठीक है। तो सबको जिताना है रिकॉर्ड वोट से। Zaine Dima Hasao District lungge anui Zeme ramme election ting ge nang â azang kia kau, zaine nang â azang kia kau, acheube gene nggi kahegeibe, desiesiabe zaine ngkailakbe mpung chube tew mak ze kagene district lungge ze anui Zeme gu constituency zene desie yilangbe constituency kat chang ra hangge tew ra de lei. Kagene nggi kahegeibe, desiesiabe, zaine ngkailakbe tew mak ze me gu party je tei nto chu ra da, zai chirunne mak ze anui Zeme zaine peram pezatme je tei nto chu ze zaine tei ndi chu ra hangge wang dai rabe NCHAC gu election ge za ning ra de lei. Zaine Manipur Churachandpur gu relief camp gene henapoine peting kum kum chum kau mina hangkat chai dai di de lei ze kacheu lei. Manipur ge ngkime nai Kukime kakge kakleube kakebuakbe patbe gene chuna Churachandpur gu relief camp gene ziemmena chai chang dibe mina hang hedaime chai chang de lei ze kacheu lei. Zaine chi relief camp gene ziemmename ramme chai kang ngkiebe ze relief camp ge ketew gesak, penui paî ni nchui mak, zaine penui nra dezaine penui je teleu ra hangge reheu mero ramme je riak kaksangbe ziegene lei ze kacheu de lei. Zaine pebâm kecham cham relief camp ramme ge Kuki hezatme kanrame ramme misongga ze la lei ze kacheu de lei. Reheu nchui mak, zaine reheu penui je kanrabe ge teleu ra hangge riabe ziegene. Zaine North East State Nagaland gene lone Lok Sabha MP Tokheho Yepthomi ne sa ze chuna Delhi ge bamme ramme pesuitewme ramme anui Nagame gu peting ketieme ne kedei peipat nchi rabe lam gene keleu ze tew ntia makbe Naga political issue lam ge ze tew nchi ra hangge beting ze lutie ra hangge tew ze la lei ze kacheu de lei. Assam benai Nagaland gu border heramrai ge hetaudui piebe ta ze tew ntia ze tew nchi mak tane. Zaine Tokheho Yepthomi ne sa ze mâtie mak ze North East State gene hetaudui ze Indiaram ge gekie ze pat ku de lei zai chige Nagaland State dua lu tei gai ra ma lei ze kacheu de lei. Zaine chuna anui Nagame gu kedei peipat nchi rabe lam gene kakleube tew ntia mak ze bambe Naga political issue lam ge nguakampaube ze chuna Nagaland ge hetaudui piebe ta zene tew nsau ne lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Kaziranga National Park hekaurui kaikanduibe bam ge heti kapeibe ziegene mina hangmedaime je nim de lei ze kacheu de lei. Zai Assam Kaziranga National Park hekaurui kaikanduibe bam ge tat tibe keriekeu hezie kena mai ge heti je kapei ze heti chai dibe number 1 Koilakat kelo Bokakhat, Golaghat District gene ngaudau lei ze kacheu lei. Zai chige heti kapme bau ze Diphu tea estate ’mbia pa kai di de lei, kagene penui je peube gene nîm dai lu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge tat tibe keu ge hezie katne gene mina hangkereu ze kechumme je kapchat nibe lam gene Manipur gu governmentme je National Human Rights Commission, NHRCme ne chitau gai de lei ze kacheu de lei. Manipur ge bam ramme je pie ze ning tinggeu mi ra hangge. Zaine policeme ne sa ze ’ngkime keloreime mina hangkereu ze kechumme Kuki hezatme kiebe bam ge tat tibe ’nduikeu hezie medai mai ge gut peibe ziegene penui je kapchat ni de lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge hezat kena Kukime nai ’ngkime kakge kakleube kakebuakbe patbe gene chipau mai ’ngkime keloreime mina hangkereu ze kechumme chai mai zene chai ’ngkie lang lei ze kacheu de lei. Zaine Congress leader Rahul Gandhi ne Manipur gene Mumbai tat rabe zi pesuangka ge Bharat Nyay Yatra cheu ze ’ntak kaibe ze Bharat Jodo Nyay Yatra cheu ze ’ntak kai kakdai de lei ze kacheu lei. Zai Congressme ne Bharat Jodo Nyay Yatra Manipur gene Mumbai riâ kechangbe tat rabe ze wang dai rabe keriekeu zie 14 tingna ’nchat 12 Manipur Imphal kakleube kakebuakbe patbe bam gene tatchu gu zai chige Congress leader Rahul Gandhi ne nguatat ku lei ze kacheu de lei. Zaine Bharat Jodo Nyay Yatra Manipur gene Mumbai riâ kechangbe tat rabe ze hezie 66 zaine kilometer 6700 lei ze kacheu de lei. Zai ’njikum ge du Congress leader Rahul Gandhi ne Bharat Jodo Yatra ze Kanyakumari gene Jammu and Kashmir, Srinagar riâ kechangbe tat chang gai de lei. Zai chigene Karnataka benai Telangana state ge Congressme duiwang lei ze Congressme ne sa lei. Zaine Assam Golaghat District ge tat tibe sum mai tingchu sunhi ge picnic tew ra hangge tatme gu gari kedibe bus benai gari kedibe truck gi hedau ze accident tew ze mina hangkereu ze kena chai zaine mina hanghimreu peireime kahezambe ziegene Assam Policeme ne Standard Operating Procedure, SOP hingde kai ne lei. Namai gene seu ze keru keu gene kezing keu lungge picnic party ramme tat ta ra hangge nam ze kamton de lei ze kacheu lei. Zai chuna ting ge Israelme nai Hamas sipaime hereitewbe ziegene Israel kedei ge mâ ’nsa paume ’mpuimi ramme gimi pung ra hangge kelâng lu ze mâ ’nsa paube hi ge du gimi pung ze la de lei ze kacheu de lei. Mau mak ze Hamas sipaime ne ’nggi wang ra hangge hingbe ziegene. Zaine North Gaza ge Israelme ne Hamas sipaime je hereitewbe ze Israel sipaime ramme North Gaza gene tat dai kam dibe ziegene North Gaza ge bamme Palestinianme ramme chuna penui kime helat wang dai ze lamui de lei ze kacheu de lei. Kagene chuna riachang ze Central benai Southern Gaza ge hereitewba peranchi kesang ze lamui rei lei ze kacheu de lei. Aigene namai keriekeu hezie 5 rimai tingchua kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.